Lungsim ah om zel in ah, siapa kiangah khatvei, KLZBCM biakinn ah ko KLZBCM ka uh cia, siapa pen, ka siapa uh Sia Kam Tawng Reverend a ngah ma, nekkhawm khawng a piak theih ma, siapa Sia Ngaih Lian sam zel ka uh ciang uh a, hong pai ciang a, sia, no kiangah khatvei teci pang nuam veng aw, ci thutthut zel in ah, hong pai hong ngah lua, ngah lua cin. Tua ciang a, nung nipi a ka sawm uh a leh, misi na nei na uh ciang uh a, tua teng tawh lem lo in. Tuni pen, siapa, Sia Piangte om mah ta leh, tuni hun hawmthawh kawmkal ah note hun manphate eusak dia, kei lungdamna thugen dia hong pai ka hih manin ah, Topa mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Bang hiam cih leh kei pen ka kha a si ding kim lai, hell gam tung ding kim lai, Jerusalem ah khuathak, Jerusalem khuapi ah inntek ka ngahna pen ka lungdam lua ahih ciang a, ka kha dam ahih ciang a, tua ka lungdamna pen lian lua mahmah ahih ciang a, tua pen a gen loh phamawh dia ka tuat hi. Halleluiah. Mite an pianthakna cih khong, Jesu a cih khong pen mite an sawt pek a, mite an gengen ta leh, ko a dia pen, kei a dia pen zan mah, tu mah, zan hong thang mahmah maw cia mu. Kuate cih dan leh, second hand tha lih leh a cih dan a, kia pen thak mahmah pan mawk ahih ciang maw. Tua ka thangahna hi. Halleluiah. Isaiah a lian 53 a neu 5 pan 6 hong sim pak ning. Isaiah a lian 53 a neu 5 pan 6. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Halleluiah. Ko nidangin ah Jesu cih pen ka zak dan uh ah Israelte kamsang, Mangkangte kamsang ci ziau lel ka hi ve vo ko. Mangkangte kamsang ci ziau lel in ah, tua ziak ah thu ngen le, tapidaw ten thu ngen le, Jesu la ci zel, Pasian la ci zel, a koi ci dan a le telhak bialbual tak ei ci in ah, a Jesu tung la a ngen tawh la kibang zel e, a Pasian tung la a ngen tawh la kibang zel e ci in ah telhak sa mahmah hi ung. Hi in ah Jesu pen zawlta dan khat, kamsang dan khat ah ka tuat ziau uh in ah, Mangkangte kamsang ka cih ziau dan, Israelte kamsang dan ah ka tuat uh hi in ah, Jesu pen bang ci mu kei huam cih leh, Joseph in ah Mary kiangah zuthawl pia khin ahih manin, mawhpih khin ding ahih manin, Kha Siangtho gaisak ci niang nuang pong mawk uh in ah, hih pen a zuaupi uh hi ci-in ko up theih lohna hi. Ko an up ding haksa mahmah in ah hih Kha Siangtho gaisak cih peuhmah pong mawk pen piang thei lo ding hi ci-a ko hong kimakaihna tua dan ahih ciangah tua ziak ah tua in tampi tang lenin Jesu up ding pen baih peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Topa hehpihna tawh 19 kum April kha 22 ni-in ah Jesu gumpa le tanpa le Topa in ka san theih kingkeng nadingin ah Topa in ah hun lem hun manpha hehpihna kong hong han ziakin ah tuni-in ah hih lai-ah maingal taka kong din theihna Jesu hang hi. Halleluiah. Kei ka min Khup Za Dal hi-in ah ka khua pen Vongmual hi-in ah, Vongmual a thei lo na om ta maw? Vongmual pen ya Thangkai kual hi-in ah, Kahgen, Mawnglang lamte tawh kinai maw? Tua lam kuam hi-in ah, hin Malaysia 14 kumin pai in ah, 19 kum a piangthak hi ing. Hi-in ah Vongmual ah teng in ah 2004 masiah khempeuh pen Laipian sungah om ka hi ve vo. Laipian khangah, Laipian sungah khangto in ah 2004 panin ah Laipian pan ah Siangsawn hong kattoh ciangin ah Siangsawn, Laipian pan ah a piangthak a cihte, pawlkhatte in Laipiante na leng a piangthak om ci vo a cih dan a, a piangthakte ka hi ve vo. Tua 2004 pan ah Siangsawn zui to in ah 19 kum ciang dong Siangsawn na zui to in ah kum 15 sung Siangsawn ah na bual hi ing. Hi-in ah tua 2004 masiah pen Laipian ah, Laipian bel ka neu ka pian ma pek pan uh a zong, ka neu pek pan uh a ka khanpih uh hi-in ah, hi-in ah meh ciam bang hi leng nam, Jesu a tawh bel thum ciam khin ka hi ciam aw. Tua tengah pen kikhai, tua Jesu a pen na kikhai lo mahmah ahih ciangah, tua genta ka lungdam lua bek tham lo a, Jesu pen gumpa le tanpa i san tak ciangah vangam ngahna bek hi lo a, ama thuakna, ama liammate hanga damna i ngahnate, hih lai-ah dena i Lai Siangtho simna a kicing taka a um tak ciangin ah, ka laisai kei pa, na khamphat aw sim maw ci-in ah, ka lungdamna lian lua in ah tua thu gen ding pai hi. Ka pianthakna a tomin ah gen samsam ni-in ah, Kei pen ka cih mah bangin ah Laipian sungah zong ko upna pen Siangsawn tawh kibang in ah thuap 30-na hi mawk in ah ka sanggamte khat bang, ka sanggamte khat bang nin amau tapidaw ahih ciangin dal no vantung gam thuap bang zah e ci. Thuap 30-na hi ven. Eu au liang aw. Hang ci dan ko upna pen tua hi. In ah Laipian Siangsawn a za ngei lo na tam bel thei keng in ah nunga ka seppihte khat bang bel Malaysia za pan ing ci mawk ai ve Laipian e Siangsawn. Hi in ah tua pen ka daihsak nai kei a man ka genna hi in ah. Hi in ah tua pawlpi ah tua upna lamdang ka sak ah hih Zo kampau sungah Laipian, Zo Laipian, Zo Siangsawn cih khong za mel kei veng aw tua pen. Na Zo kampaute pawl pilna kiukiau khat hisak lamdang sang tua pen maw. Ka cih nopna Laipian omna pen a Zo kual kim teng mah hi a nawknawk hi ve aw, hia Teklui kim, Tualzang kim teng maw, Tedim kim teng mah hi aw. Ahi a gam ngai a khuadai kuamte Laipian cih Siangsawn cih a om lo khelkhel tua pen lamdang sa peuhmah koi ci dan hiam cih pen tua bel, tua ciang ci phot ni. Hi in ah kei Malaysia tung ci dei. Malaysia ka tun ma in ah Vongmual ah pen ci kik kawikawi leng Vongmual ka ten lai un tapidawte siate ko tapidawte ci zang tuiphumte na hi in ah in, a siate uh Sia Pau Khai a cih khawngte, Sia Do Khup a cih khawngte, Sia David Pau No a cih khawngte paipai mai ven, awng awng mai uh ven ah gospel cih khawng, CCOC cih khawngte pau la sa ziahziah mah uh ven. Ken ko a dih sa lo tun ka nung ngaihsut ciang late khawng bang pen na kilawm hi Topa na kilawm a cihte khawng pen ko a diang, kei a diang thak pan mawk ahih ciang. Tua ciang lai pan khawng a Sia Pau Khaite thugente khawng zak ciang a Sia Do Khupte khawng ka lai sai Vongmual a thugen gen lai khawng kingai kha le maw. Pa maih zen si maw, limci thei mah dih ven maw cih khat ka lungsim ah om panpan ahi ve. Ko pen ei a dih in ah ei Zomite a dih in i gei ah Mualbem ah Tedim a piang, Lailui a khang, Mualbem a kigui Pau Cin Hau om hi lo hiam? Tua Israel-te vaite, Europe-te vaite khawng, tu Uza-pa taih vai khawng, Mangkangte vai khawng ei tua bang kisai hiam? Pasian in a gam le a minam zui in ham pia hi, lai pia hi, ngeina pia hi. Tua kicing hi lo hiam ei gei a pen? Cih tawh ko pen kimaikai ahih ciang a tua ia ka Sia Pau Khaite khawng Vongmual ah awng awng ta, loudspeaker khawng tawh awng awng ta le ko pen bel vasa ham dan a tuan lele, tua ciah koih lel. Ngaihsut dia tuan mahmah, bil ngaihsak dia tuan mahmah lo. Hi in ah keel ham dia kituat lel hi in ah. Hi in tua dan ka thusim loh lai, ka thusim loh hui a Jesu pen zawlta hi ding hi, zawlta hi. Ei a dih in ah i gam i lei ah a limci mahmah om kim lai bang, mi inn gua hah lo gam gua hah dih hiam cih thu hi in ah ko upna pen. Tua dan Jesu pen up theih dia tuan mahmah lo. Tua ciangin ah Malaysia ka tun tak ciangin ah 14 kum ah Malaysia tung pen, 17 kum tak ciangin ah Kalang ah Bukit Tinggi 1 ah ZCF te in ah camp bawl in ah ka khuapihte uh ka u Mung Sian Mung in ah amah hong Laipian pan a tangsuah piangthak pawl ahih ciang a hong vei lua mahmah ahih ciang a June kha Malay kum thak ni nga sung, holiday sung ni nga sung ko biakinn ah camp kibawl hi, hong pai un hong ci in ah hong call in ah, phone hong call in. Tua ciang an kivak dih, ni thak kipia dih ci. Tua ciang a ko zong la ni nga mah khak dih ka uh ciang a off day sung pen ei le an kivak dih ciang, malai an kivak dih, ni thak kipia dih cih khat ka sak ciang pen a ut lo kineih khinkhian in a hiang a ut sim gige. Tua ciang a U Mung koi ci dan e, an vak dih e, ni thak pia dih e ci, ni thak bang ia pia tam ci, kong gen sim 35 hi vak e, kuamah na gen kei uh ci. 35 lak loi, 40 en ahih leng pai dih, nong deksak o cin. Tua kigal dek pah zawzen pai phot sawm ven uh cim. Hong tung phot sawm ven uh cim, kigal dek pah ci zen ci. Tua ciang a hi ma ci ut lo kideih niang nuang sa pai in a mah mawtaw sa phong si kai cia phual tun ciang a lawmte kia va hawh pak nung ei ci dan om thei nawn lo. A biakinn sung in tun tak ciang a tu na ci tu ding a ci le ding. Hi amau cih bangbang man kul ahih ciang a thugen pen Siamah Sian hi in ah, Siamah Sian hi in ah, Kanan pastor pa zi Siamah Sian hi in ah, a tunga ummawh bang lo in ah a Jesu thu hong gengen leh ni nih sungah Piancil pan Jesu sihna singlamteh tungah kigawhlupna dong a hong gen a leh zaknop hathat e, ken ummawh vet lo e. In zaknop hathat in ah, Jesu min a umte in a up theih mah dih hi e cih khat ka lungsim ah om in ah. Zawlta in ko ngamhuai nawn kei mi, biakna hong gensiat ngamhuai nawn kei mi, a umte in a up theih mah dih hi a cih khat ka lungsim ah om in. A ni khat ni a tel hathat in a ni nih ni a zing ciang a man dih ta. A zing ciang a banban a sia nun dong. Pa Dal nang na tel na ua ci a banban a dong. Sia maw ken tel mah ing ci. A cih mah ba, ka cih mah ba tel mah ka hi ve. A hiang ken sang ngam nai keng, bang hiam sang thei keng, sang ngam keng. Bang ci le ken Pasian dang khat nei kin ka hih ciangah nih nih va bulh dih pen lem thei kei sia maw aw. Ken bel hoih sa mah ing, hoih tuak sa mah ing ci. Tua ciangah ka lungsim ah tua a pawi hong man ta ahih ciangah, kem man ta ahih ciangah, tua sungah pen ka dotnop pawlkhat zong um ahi ve. Ka dotnopte pawl bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah, note omna ding a bawlkhol in ka va pai ding hi. A note a la kik ding, a sam kik ding kong pai kik ding ci a, tu tan vei la hong pai lo, a koi ci dan dia le. A vancing lo ve maw, vantung gam bawl cih khong dong nuam kiaukiau ve. A hiang ka dot diang la, hong siang gen kha leng, tel gen kha, tel thei kha leng, peuh um kha leng, peuh piangthak kha leng cih lau lua ka hih ciangah dong ngam lo. Piangthak kha zenzen leng innkuanpihte ho dan vaisa peuhmah uh a cih phot dih nei cin. Tua ciangah ka lungsim khat ah hoih mah hi pen, hoih tuak mawk mah in ah, kei a ginat lohna khat a neih le pen standby din koih vang ei cih khat ka lungsim ah om mawk ahi ve. Tua ciangah kem hong man ta, hong man ta, hong man tak ciangah, 17 kum ci leng tua pen 19 kum April kha tak ciangah ko va, ko Laipian Siangsawnte upna, up nawn lohna khat, up loh nawn nading, up nawn loh nading thu khat hong ging, thuging khat za ka hi ve. Cin, mi khat in hong khak, voice khat hong khak in ah, a tua ciangah tua ka ngaih a leh, hi mu, tua dan hi mawk mu. I mai a paipa, i siapa tua dan maw, i makaipa tua dan maw, cih khat kidaihsakna khat za ka hih ciangah, hi na, tua aw ka zak tak ciang, oi, i siapa tua dan hi mawk le, aw, piang kei ken hih pa, hih nung a zuizui kei ka lampi man lopi, ka lampi bei lo maw cih ka lungsim ah om e. Midang a zaten pen awlmawh khol lo, a kei pen hong khak pan la kuamah na khak ken ci sawnsawn lai cia, kuamah la gen ngam lo. Kei a khaupa sun a zan a tua vei kei a, nu vaw ka lampi bei hi lo maw kei pa, kum hi tan vei ka thalawhsa ka buaipihnate mawkna hi lo maw ci ka lungsim ah kipei vangvang kei na. Tua ciangah ui, peuhmawh hi pen genna om kei ei cin, um nawn mahmah kei ngei cin, tua leh up nawn ngiat lohna hong om cih thadah a beisa ka buaipihnate ci nei, ka heh khong suak kei e. Tha mawkna a mu lian, khualzin lampi bang leng bang phawk ka hiam cih leh Tuithang khua tawh mawtaw lam tawn nuam lo a, lam pelh ka tawt a le, pai pai pai, ka dat mi la, khua zan lai ciah ka dat mi la tang mel lo lai. Pai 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 pai, tua le lam tung baih nuam lo kisa. Lo lam na hi, lo buk na hi, lo buk kong tunpih, lampi bei. Tua ciah kah to kik, tua tawh kibang sa ka, ka lampi bei lo maw kei pa, um kei sing nu vawn ci. Na sa lua ka heh suak lua ina, tua ciangah hih la um nawn lo ka hih ciang tua hi le Laipian bek e. Laipian zong la cih tak mel lo dan khat bawl le bangbang ahi zong ina, 17 kum a siamah sian gen standby dia ka koih tua om hi lo le cih khat ka lungsim khat muang mahmah hi ve. A tua ziang mah zong lungnopna khat om in bang tawh kibang sa kiam cih leh i satpiang khawng, hiaza khawng a bei kuan cianga leisa i koih standby, i la i koih tua i lungnop tawh kibang sa kai ve. Jesu sam ning, Jesu man ning ka cih pah lian lo ang lungnopna khat om e ka lungsimah. Om khin khat om cih pen ka lungsimah om mawk ai ve. Tua ciangah kei a la um nawn lo. Ka sung hawm ta, Pasian nei lo cih pen kei le kei kitel kai ve. Tua le Pasian bangci neih theih ding. Tua lai pen 19 kum pen operasi khong lang lai cianga kei la ZAM tawh hi lai. Ka lai. Zu en la kinei lo kho un la sia lai. Pasian gina khat manlang tak ka zon kei, kei pa bangci mawk ding cin. Ka lungsimah nawh zon mahmah ning ei ci, tuni khentat mahmah ning ci. Sun tawh zan tawh. Ihmu leng zong khang lo laklak. Bang vai nei ka le, hi den kei. Bang vai kei pa. Ka masuan khat a om ve uh. Bang a le, bang a le. Kisap khat nei veng uh, hi den kei ka lungsimah. Tua ciangah hih Jesu hi dih vaw ka kisappi pen cih khat ka lungsimah om in, tuni Jesu sam taktak ning ci. Tua ciang ka nasepna, Sente vive le cia ei pau a thei om lo ei cianga sam taktak ning ci. 17 kum a siamah sian gen Jesu a om takpi na hi leh ka nuntakna ka masuanah ka inn mah ka innkuan sungah tauan la in nang kong hong kisin dei in. Kei tu laitak ka sung hong hi. Khualam khawnga gamsui kuan ciai sun se um i khuah siang dana ken khuah siang ta hing. Awng hi. Tu laitak awng ci awng hi. Ka bung empty hi. Hong kisin dih in cia ka sapa le pen Ngah le ngah lo bel thei lo. A hiang awng vanvan kaih cia Sente na i pau thei lo lailai cianga tua pan ngah kiukiau kai ve. Halleluiah. Tua pen a sanin hong vom in a hong phuken lut cih ka thei lo ang. A ngah ka hihna pen den ciang nung gen leng ina. Hina tua tak cianga tuih le kei Jesu samta thunget dan dong ka laih kul lo dia cin. Tua cianga ko Laipiante thu ka nget uh cianga a tawpna muandang suandang nei keng. Khamtung gam khuamial lak pan khuavak lam lak dian nong paisak na kamsangpipa na tapa uh cina uh tua na piak thute belin kong ngen hi vantung a om Topa Pasian aw ci kai ve ko. Laipianten maw ko siangsawn kai hu ciang siangsawn leuleu bel Khristiante a dana Jesu min tawh kong ngen hi a cih ziau a cih dana na tapa uh cina min tawh kong ngen hi ci kai uh ciang ci kai uh ciang tua pen kum 15 sung ka zat sai cia zong sang kha e. Zong sang a tawpna na tapa uh cina min tawh ci kha. Oi, sorry, sorry, Jesu min zaw ei, Jesu min zaw ei. Kei guang mah ka nuih za luai na nuih cih taka nuih ka nuihpih ding om le ka deih dan bel. Hin tua cianga oi Jesu min lo thei ta, Jesu min sua thu ngen thei ta ci. Naupang dana kipak mahmah e ui kei a. Thak hi veng e kei a oi cin. Lawpina Jesu min hi ta cin. Tua cianga ka naupa Cheras Les Mall a om ka nau Khup, ka nau Khup kianga Khup na vo laikhak ina kei tu lai Jesu suai peuhmah lai zang veng aw cina laikhak kiau ina. Home cell na home cell uah hong pai ning Monday ni ta he nia ci. Hi mah ei ci. Tua le Sia NP phone number hong khak le ngai ve ci, hong khak ve ci, hong khak ina Sia NP ci khawl pah ziahziah ina. Kei maw siangsawnte hin maw Jesu lunggulh vat peuhmah lai zang veng aw. Pasian nasem siate i thungetsak khat deih veng aw. Bang hun cia lemtam ci. Aw Monday ni ah home cell ah na naute veng hi na hong pai bai o ci. Tua cia pai bai. Pai bai na. Tua ciang kei pen tua ka pai tak cianga lampi ah tua Jesu ka lunggulhna a thei Kim Ngaih, Kim Ngaih ina na thei cianga U Dal nang koi ci dan eng ci. A tua ka gen dih ciang kei maw Jesu ka lunggulhna vai ka gen dih ciang ka sung pan kah nopna kingeksak a lau lah hi lo ve. A maizum lah hi lo. Angtang mahmah ka sung pan kah nopna hong om mawk ahi ve. Halleluiah. Kap dia kithawi maw ka sung pan hong phu vanvan. Ehe, um kei sing i lamlaka papi topi va kah baubau dih. Piang kei ei ci ki-ip kei na. Tua ciang ka naute kiang ka tun cianga ka naute kiang Mungpite na om leuleu. Mungpi in zong Pa Dal nang koi ci dan he ciang dong leu. Tua kap dia kithawi leuleu. A piang kei ci a kap pian mah hin tua ciang. Sia NP in tungin Sia NP in thu ngetsak pah dih ka sak a le Lai Siangtho kammalte tawh Piancil pan singlamteh dungah lupna khan ang paipih gen samsam inah. Tua cianga hong gente pen siamah sian i gen vive na hi kilang a kidang om lo. A kilamdang om lo ih cianga a kidang om vet kei na hi bel ka sapsap ka lunggulhgulh hi inah. Tua na taktak Senpi samin ce cih khat ka lungsimah omin. Tua cianga Sia NP inah Jesu Gumpa Tanpa le Topa na santak ciang na mawhna khempeuh mai dih a amah Kha Siangtho in ciaptehna hong guan dih a tua ciaptehna pen ta zeih vantung tun nading ta zeih hi pah a tua Kha Siangtho tawh kizopna om inah tua pen wifi banga tang den a tua pen na vantung gam tun nading letmat hi pah a tua letmat pen kuaman susia zo su ngei lo dih a tua man na khang tangthung kilom le dih a na pian ma pana na mawhna khempeuh Adam pana luahsuk hell gam tun nading mawhna khempeuh le nang bawl mawhna khempeuh maigai kingkeng dih hong pai lai dih hunte khempeuh zong tua Jesu sisan in sawp siang hi ci-in na khang tangthung kilum let dih hi. Hong cih tak ciang na um nang cia um mai ngei sia kei hi ka zonzon cinah thu ngen nei ci thu ngetsak ni ngei cin thu na khuk dih no ci nget thu hong khuk dih na thu ngetsak. Kei hong thu ngetsak ciang Pasian nasem Jesu nasemte thunget ngah kha ta ci ka lunggulhgulh a ngah kha ta hi me cin ka lungdam lo mahmah in oi Jesu in kei sang Jesu tawh kei kisai a kisai thei lai maw? Jesu in hong ngak zo lai maw? Nidanga zawlta cia ka koko pa a itna in a hehpihna in kei ban kha lai kei zong huam kha lai maw ci ka lungdam nang lian lo mahmah in ui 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 cina kei pen nuam cih ta nuam ka lungdam liau cia kap kap ziazia ina ka khitui luang ziazia a kap dih zong kisa kei ngei kei a piangthak dih zong kisa vet lo e. A kap dih zong kisa lo kap ziazia Sia NP zong la kap kei ka tungah. Tua cianga a pa ma home cell hun kipan dih ta ai cianga kipan pan ta ina siapa hong kisam ina tua cianga ko zong kei zong pai phei ina zui phei ina hi tawh nap tawh zui phei. Tua cianga ka nau Khup hun kem hi lai cianga mah ka u Dal zong gen deuh a nei kha inte ci ina A tua pen a den a ka kah ziazuana teng teci pang ding deih ahi tam maw ci. Ken bel om kei hi ci. A den ciang phawk kik vat. Denak pen a piangthak a cihte ka hih khak leh teci hong pang leng ahi ve cih khat ka lungsim hong om vat ahih cianga, om mah ei ci kik ina. Tua cianga piangthak a cihte lai tel vak ina dan khat pen cina. Tua ciang teci pang na den siapan thungetsak sungin ka lungdam lua ina ka khitui luang kap ziahziah ing ci. Tua ciang, tua siapa hong thungetsak lian leh ka lungsim zan cih tak hang zang ina, bangmah ka lungkhamna hong om nawn lo, ka muhdahte itna tawh hong laihsak. Halleluiah. Ka heh ngeungau pawlkhat om mawk ahi ve, ka muhdah mahmah. Tuate pen itna tawh hong laihsak, tui suak kingkeng mawk hi. Halleluiah. Tua mahmah lamdang sang, tua ciang ka lungnuam ah ka van hong zang mahmah ina, hi thengthang suak kei ina. Hi ina zan cih takin zan uh vawl, ka lungnuam, lungnuam zen si e cin. Tua cianga kei pa a piangthak a cihte hih tuak mai si nge maw cin ka lungsim khatah ka lungnop cih ta nuam in. Tua pana, ka video et nopte khawng, ka phone khoih dante khawng, ka pai nopna cih khawng a tuamtuam tampi tak hong kilamdang. Tua ciangah a Lai Siangtho zong nei nai lo, Lai Siangtho bu zong nei nai lo. Laibungte Nu Hungpi inah Lai Siangtho bu khat pia pai inah. Tua ciangah Lai Siangtho bu nei hi ta. Tua ciang ka seppih pa bang amah Siangsawn hi lai ciang ko, Siangsawn le Siangsawn ka uh ciangah ka luppih pa Lai Siangtho bu ka neih ciang, na cih takpi ve lawm. Cil man bang zaih kei na. Ina a thak vive tawh hi mawk ina, tua pana tua dana hong hi toto ina, tua ka dena cih baba ka painop nang kilamdang, ka lungsim ngaihsut nang kilamdang, na khempeuh a kilamdang. Dena Sia NP thunget suksak sungah Jesu in ka sungah, ka nuntakna sungah operation nasia tak bawl ina, a thak nuntak bawl thak nang guat tak cianga kei pen a thak kingkeng hi mawk kai ve. Halleluiah. Tua a thak bek hi lo va, vangam tun nading bek hi lo va, tua Jesu ina ama hehpihna sisan in hong bat tak, a hehpihna hong bat tak cianga kei pen hell gam tung ding kim lai, hell gam ah a tung ding, ko hell cih zong thei kei ung e, ko Laipianten maw zong um kei ung. Satan cih khawng zong, Eden huan cih khawng, Adam cih khawng ko um lo ve maw. Thu a sim khol lo. A yanga Lai Siangtho a um le Jesu a umten hell om hi. Adam mi masa hi. Eden huan a singgah nek ziak un, Pasian ne lo dia cihte a nek ziak un hell gam Adam suan hi mawk ahih manin luahsuk mawhna, mi masate mawhna ziakin vangam kitung lo a, hell gung, hell gam kitung ding Pasian hehna ziakin cih pen om mawk ahih ciangah, aw, hi ve maw cin, tua ciangah tua Lai Siangthote pom lo phamawh ta. Lai Siangtho zong sim nopna lungsim Topan guan inah, lockdown sung bang pen bel ka lai, ka nauten hong hehpihna tawh ka naute zong a piangthak ahih ziaka an bek ne in Lai Siangtho sim, Lai Siangtho sim hi mawk ahi. Halleluiah. Mi theih a ka theih loh hang Lai Siangtho sim hun pen lockdown sungah kei a din manpha mahmah mawk hi. Halleluiah. Tua hinah, kei pen hell gam tung ding kim lai, hell gam, hell a cih zong a Satan, a Adam a cihte ko ka phawk lo uh a, tua a thupi penpen tua Adamte singgah nekna ziaka Pasian hehna hanga hell gam a na kitung ding hi mingmeng. Ko um maw, ko upnate a bel, ko upna masa a bel, ko upnate ah, tua hell cihte, Adam cihte om lo ahih ciangah ko mawhna ka ci uh bel, i pian khit cianga i nu i pa khasen lawm le gual tua i siat gamtatnate tuate mawhna ko ci bek kai ve vo. A tua teng bek hi lo va, tua sanga a lianzaw hell gam hong tunpi tua Adamte singgah nek luahsuk mawhna pen in hell sung puak na hi zawpi mawk ahih cianga, a tua a vaisahpi Jesu in hong hepkhiat khin ta, hong hepsak khiat khin ta, tua hong hepkhiatsak khin ta in, tua ciang ka luahsuk mawhna bek hi lo in kei lamtawm, ka gamtatna, ka mawhna khempeuh zong a mai na hi kingkeng inah, a beisa sung bangah, ko zong Siangsawn sung bangah, mawhna phel ziahziah inah, len a phelte van a kiphel dih mah kici ahih cianga, ka siapa hun ci ahih cianga, tua hi le phel ve ne cin, mi zakna bel a neu tata, mi zak lo a gamlum a music khawng gin, khuang khawng a gin ngaih cianga a gol tata, mi zak lo dia, tuate na ka guk, tuate, tua nu ka tua ci, tua pa ka tua ci, tuate na ka guk, tua bate a ka guk ci khawng a lian tata phek ziahziah. A mai khin ninte ka ci ve na. Khatvei ka lungsim nuam mel lo ve. A mai ziau mah dih tam maw, tua dan ziau tua cih khat ka lungsim om mah kai ve. Hi na, Jesu sungah ka nuntak tak cianga maw, Jesu sisan hanga Jesu inah ama sisan eite mawhna hong silsiang dia, mawhna pan hong tat dia, amah vantung tokhom noksia a hong paisuk cianga, kigolum, kisatnim in ah kiliamsakin tua amah a awmpi a pangpi kidawtin sikling lukhu kikhusakin tua sisan luangte ziak a ka mawhna pan a mai, dena ka cih a mai tam maw ka cihte, a mai kingkeng ahihna tel cih taka ka tel tak ciang ka lungdam nang lian lua mahmah in ah tua thu tuni in ah hong gen hing. Tua ahih manin ah ka lungdamna lian lua mahmah in ah kei a pen tua khit mite a ding ah mite bangin thugen siam ka hih loh hang kei kha nuntakna pen tua April kha 22 ni-in 19 kum April kha 22 ni a vantungah tuuno mopawi kei ziak a kibawl cih mawk ka lungdam lua leh tua vantung gam ka ngah kingkengna ka lungdam lua ahih cianga vantung gam bek hi lo leitung nuntak sungah zong ahi cipi a vantung gam ngahna bek hi lo a Jesu pen ama hauhnate, ama hong thalawhsaknate, hauhnate a cipi a om zihziah cihte khawng zong i telsa vive hi. Tua ciangin ah vantung gam ngah ing ka cihna tawm a hong gen nuam lai pak ing ei. Ka pianthak ma-in ah ken ko va um nawn mel lo ka lawmnu kiangah ka den gen khin mate, ko genna in ah ka tenna uh pen Tuikhal khua gei ah hi in ah, Vokmual ah teng nawn lo in ah Tuikhal khua gei ah Siangsawn khua, Siangsawn khua, Tannuam Zang khua, Siangsawn veng ah, Siangsawnte khuathatna, khuasatna thak, khuathak satna khua teng in ah. Tua lai-ah ka zi ka tate nusia in ah ken ko va ka um nawn mel loh ciangah ka lawmnu kiangah, lawm aw, ken ei ai ka tha dai ve aw, Jesu na samsam hi veng ka cih leh, nang tua lam Jesu na samin ko hi lam Pasian na sam leu nang ngih ngak hi zaw ta ve ni maw, hong cihsan in ah. Hen, tua dan in ah hong paito in, paito tun tua leh kei nawhsa taka kei nawh vaihawm e, dena ka cih dana nawhsa taka vaihawm ka hih cianga, tua cianga September kha ni 8 ni cianga kituiphum theihna khong hong lem ahih cianga kituiphum ta. Tua leh ka zi in a zak cianga, e, na cih takpi mawk ve e. Tua na up kei, na up nawn kei leh zong tua bang na om lel lo va. Kum khat kum nih na tua bang na om zong mi zong tua dan tam peuhmah hi ven, bangmah ciat lo, si pah het lo dih ve ci. Nang gospel pai kisa maw, i Malaysia ah sum zong dia pai lo maw, nang gospel pai kisa maw, om hithiat lel lo a, tingtung mahmah. Na zi na tate na sanggamte hong dong phot sam lo a, ki-awi sam ci ci. Kei zong nawh vaihawm kisa pian mah ngei lawm tua bel ci na. Kei zong om thei lo ve maw. Koi cih leng i Jesu ngah thei dih cih khat sun tawh zan tawh lungkim thei mahmah lo. Tua ka ngah tak ciang bel ka lungnop cih tak nuam leuleu. Tu dong nop cih tak nuam in ah. Hi in ah tua cianga kei piangthak ta ci leng ka lawmnu'n, ka lai, na si zongin hih zan ka khi luang kei inteh a ci amau. Dawi kaih dan hang tuat leuleu. Kap cih ta na kapkap hi na, sun tawh zan tawh na kapkap hi na. Ka tute bangin, ka sanggamnu tate bangin thu na za in ah, a nu kiangah, a nu a vai tun ciangah, nu vaw, ka pu, Malaysia ka pu dawite in kai ci. Ciang thu na za maw. Ciangah, nitak ciang ka sanggamnu tawh kiho in ah, ka sanggamnu'n, bang naupangte in ka pu dawi in kai, Malaysia dawi in kai ci ahi mah maw ci. Hi kei ei, kei Jesu sungah, Jesu tawh na nungta khop na piangthak ka hih cianga, tua a gen uh in ci ei ci. Aw, hi maw, phadawm ei le, en dawi in kai takpi le ci a ci in. Amau dam mahmah. Hi in, amau la dam mahmah. Hi in ah, kei la nuam mahmah. Hi in ah, amau pen na lungkham na kapkap in ah, guai aw, kap kah kah dih hi lo hi, kei pen i innkuan khawnga, i bawng khawnga, i khuatu, i khuazang khawnga, i pai nading lampi a sial ka hi zaw hi, kap kei uh nidang ciang nuam lua in lamlam nuteh, kapkap nuteh, lungdamna, lungdam kisa in ah kapkap nuteh ka ci in ah. Amau bel, nanga bel cikman kizaihpih ngol khe, ngei khol khe, tua Jesu i leu lima i zak hi, nang pi gen sansan mah ci, hong cihsan vial uh hi in ah. Ahi zongin ah, amau pen hong zuih sawm, hong zuih sawmpih lo bek tham lo a, ciah phot ta dih leng, tua nang kiho leng, na pau pau phot ve maw, nang ciah phot sung a ci bek ta hi in ah, ciah phot leng amau zawh ngap lo ahi ta hi ve. Ciah leng pen Jesu le kei a lui pen a kinawk dih ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ka zi ka taten tu ta dih in ah hong zakpih nop vet lo hang, suangpi pana tui phulsak pan, Suangpi kitamsak a tui phulsak pan, San Tuipi kantan theihna dia lam leihul a suaksak pan, Lazarus a sih zawh a kigui zawh ni li a sawt khit ciang a thosak pan, mihing 5000 pen khomun lomnga le ngasa tawn nih tawh a vak pan, ko innkuan pen tungah ama hehpihna ka zi ka tate hong ban thei lo mahmah ding hun khat ciang ka zi ka tate lungdamna teci a panna a za mite khitui luang ziahziah ding ka cih tak ciang Topa na hoihna mu lo ding ka hih man lungdam lo sing ci-in ah kei piangthak in ah nidangin ka pianthak lai-in piangthak ka lungdam mahmah. A hiang tun tua pen ka innkuanpihte pen homework dan ah hong om leuleu in ah mi Pasian thugen peuh in ah na mission hi, na mission field, na Jerusalem hi a cih mah uh a kei a pen homework engsa lianpi khat hong hi leuleu mawk in ah a hiang Topa tawh kinaina ding khat lampi hong hi mawk ahih ciang maw, hun khat ciang Topa hoihna mu teitei ding cih pen ka upna ngiat hi. Thu ka nget ciang Topa kei guak ut keng, Topa nong pianthaksak, na gam nong tunsak, letmat nong piak nuam lo ahi zong kei guak ut keng Topa. Ka zi ka tate tawh tot nuam ing Topa. Hih nopsakna kei guak ut keng Topa, ka zi ka tate ciamsak nuam ing Topa. Hun khat ciang piangsak teitei maw Topa ci-in ah ka omna peuh ah ka khitui luang thei zel in ah thu ka nget ciangin ah ka khitui luannapi tua hi. Tua pen Topa in ah amah tawh kinai semsem na ding. Mihing pen hau pah hethat leng Pasian hong kimangngilh ding hiam maw? Piangthak ci-in ah kei vangam ngah ta ci-in ah lungnuam tak om leng zong Pasian hong kiphawk lo kha thei ding. Tun ka zi ka ta dih vei leuleu, ka zi ka ta dih a khitui luang leuleu, ka zi ka ta bangci leng Jesu gumpa le tanpa Topa sang thei ding cih ka khitui luang leuleu in ah Topa na na gelnate lamdang ei maw, thupi ci ei maw ci-in ah ka lungdam mahmah hi. Khai le tuni-in ah hih lai-ah, hih lai pen ka lunggulhna sawt in ah, hia i siapa Sia Ngaih Lian pen a thugente lakah bang tha ngah penpen ka hiam, na tampi tak ka tha ngahnate la bang tha ngah pen ka hiam cih leh, den a, Agape Zo a cih, Zo delete ing a cih, delete ung a cih mah banga siapa na thugente zelte bang tha ngah ka hiam cih leh, i minam khawng, i bawng khawng, i beh khawng, i pau i ham khawng, i awkaih i khawhkaih khawng i ultungsak a leh, tua sang Jesu ultungsak zaw ni a cih den kei pen tua pen tha ngah ka hi, ute naute. Hih siapa peuhmah pen man mahmah ei. I minam ei, mite zatkuat khat, mi zatkuat khat zah zong hih Zo kampau a kici khempeuh zatkuat, mite zatkuat khat zah zong a pha dek lo te pen i minam i beh tek khawng, beh kikhop cih khawng maw, a koikoi a beh kikhop cih khawng, a khuamin a peih khawng nei kei in ah, a tuamtuam i khua, i beh, i bawng i thupitsak luat leh Jesu kinuai nun hamtang hi cih pen kei bang ka muhna tampi om ahih ciang, i minam sangin, i beh i phungvaite sangin, i khuaitui sangin Jesu liansak limlim phot leng Jesu loin hong tawisang thei ding om kei vaw cih pen kei bang ka tha ngahnapi hi. Tua ahih manin ah hih biakinn panin Jesu kitawisang ngiat ahih manin, hih biakinn ah Jesu liansak pen ahih manin kei bang pen ka tha ngahnapi hi. Tua ahih manin ah Jesu mah liansak tangtang leng Jesu loin ah ei tuni bang pen Judah tan, sia Judson ni, ei mission hong puak masate ni ahih mah bangin ah ei bangmah puan zong a nei lote, bangmah an zong a ne thei nai lote, puansilh ding a nei lote, hamsapi a hong paite ni, hong paite ni in ah ei amah Jesu ziaka amaute, amau Jesu na nei hong pai a, tua ziaka eite phattuamna a ngah hi ciang i tun hi in ah, tun Jesu khawng, Jesu sang na dang liansak lailai leng in ah ei bang man ding hiam? Jesu bek thupi hi cih ka tha ngahna tungtawn, ka tha ngahna tawh behlap ing. Tuni kei lungdamna pen, ute naute aw, ka kha bek a dam hi lo in ah, ka kha bek a dam hi lo hi. Ka kha a si ding kim lai, ka kha si ding hell sung tung ding kim lai, Jerusalem khuathak a inntek ka hihna ziakin ah ka kha bek a dam hi lo a, Jesu liammate hangin ah ka natna khempeuh zong dam a, leitungah damna bucing ka ngahna, kha damna bucing ka ngahna, lungsim bucing damna ka ngahna pen ka lungdam lua mahmah in, hih pen gentak mah hi lo hiam, gentak mah hi lo hiam ci-in ah, Malaysia gen kawikawi ding cih pen ka ngimna tawh hong pai hi. Tua ahih manin ah, Sia Piangte biakinn ah zong khatvei tak gen ding cih pen booking sa kikoih a kihoih pian ta hi na. In, tuni note mai-ah hun tampi tak, hun manpha tampi tak kei pianthakna, kei lungdamna nong ngaihsak uh pen, lungdam mahmah ing, nuam mahmah ing. A pian no, ko ka pianthak uh sawt ei no, tua phingphingate kizaza nuam nawn kei ei, nau ciah ta ei ci lo a nong ngaihsak uh pen lungdam mahmah ing. Halleluiah, halleluiah. Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih biakinn sung pan khamangthang tampi kiman ngiat ta hen. Halleluiah. Nuam mahmah hi.